Mwancho morigeria no moichano monne ase ense ya Kenya sengencho mheshimiwa Malulu Njendi niganyare ko bakagosiria obugima bwaye emarogoba ya rero keragendete konyora obubweni ase nyagitari ya Aga Khan ase county ya Nairobi. Mwancho morigeria mheshimiwa Malulu Njendi nigabeiro mujumbe bwe bunge ya Malava ase chintunde isatobono kurogo choro kwayo mwaka bwechiri bubere na 13 ase bungeri 10 agachorwa naenda ase bungeri ya 12 ase chikura chinene cyo mwaka bwechiri bubere na 15 na ibere na bega kanyara ko bakagochorwa ase ntunde ende ya gatatu eyuagenderetie meroberi yaye goika ogosira kwaye ase omwaka bwechiri bubere 22 goika ogokwa kwaye mheshimiwa Malulu Njendi nigarengo mujumbe bwe bunge ya Malava na boigo omokonyi bumunyakero bwe kyombe bose committee erietendrete amangara yechisemi ase ebunge enene bosawota vice chair departmental committee on education and research ase ebunge enene homo clerk bwe bunge enene nigo anyare ko baga ko bwatoka ujumbe yoko mokwandra mheshimiwa Malulu Njendi goika ogosira kwaye ase gatia barayi babere bagwesokia na ko bwatoka engora yabo wechi ase eamate na boigo abasani bo mheshimiwa Malulu Njendi na boigo abamenyi be bunge ya Malava constituency mheshimiwa Malulu Njendi Moses wikiraboni go mwancho morigeria niganyare ko bakagosira obugima bwaye asabire gakorwara ase egekana boiga siri obugima bwaye kagendrate konyoro obubwenia ase nyagitari eri ya Aga Khan eme ye county ya Nairobi. Buna nachika okomanya mheshimiwa Njendi nigabero mujumbe bwe bunge ya Malava ase chintunde isato entunde yiga arengabisi ne entunde ya gatatu kurwaga choruto mwaka bwechiri bubere na 13 chikure cyo cyana tukuba chikwaneke wase bunge 11 ebunge 12 ne bunge ya 13 ine myaka ange 15 iga igotogosaba Nyasaye anyare ko gakoyobeka nkoro ya saragia nabo igochinga kechiga cyobo kendu gochiase eamate abasani nabo bamenye ebe bungeri ya Malava constituency togotebanga polini sana.